Evet. Bir tane ver hele. Ne mesela? Ya kaç yaşında adamı ne yaptın? Çok Güzelmiş lan. bir tane daha açsana. Bak. Ay, Kemal! Kemal! He Mehmet amca. Aa, Efendim. Ferit de karşıda. Bak hele başladı. Bir tane daha atsana. Bana bakın. Aklınızı alırım. Tamam, akıllı olun. Ha. Bu güzelmiş lan. Sen niye bu efekti duyuyorsun Cahil Hüseyin olduğunu onu anlamadım. Ya oğlum. Bu çok güzelmiş ha. Ben bunu var ya evde çok iyi oynarım bununla. Hadi bir tane daha açsana. Alo. Bırakacağız size. Sen beni duyuyor musun? Tamam duyuyorum. Niye gülüyorsun ya? Tamam. Bir kere daha açsana. Ulan bu iş zor ha. Eray. Abi, He Mehmet amca. baba, Mehmet amca. senin ne? Senin babası. Senin babası. Baba ne oluyor baba? Ne oluyor oğlum bir daha? Bu niye öyle oldu lan? Ya bu o en sonki beni çıldırttı ya. Kulağıma geliyor ya içine geliyor. Ben kulakta sorun mu var? Yok yok sana geliyor şu an. Terledim ben ya. Baba niye terledim? Üf o vücut ne öyle? Ooo. bak ya. Ver bakayım bir kolu göster bakalım bir. Hangisi? Şöyle sıkacaksın şöyle şu tarafa doğru ha. Şuraya bakar mısın? Bu ne? Taşıyor lan. Şöyle. Bak şöyle yap şöyle. Böyle benim yaptığım gibi ha. Şöyle. Şuraya bak. Üf. Kemal sen poğaçasın lan çık Sen oradan. hala yapıyorsun Baba ha. var spor. ya. Baba. Baba bir dur Allah aşkına şimdi. Yasak yasak. Vallahi yasak. Yok Şiddet yani yasak. hayır şeyde Şuranı göster bir de şuranı. Şura. O nedir öyle ya? O nedir öyle? Yaklaştırsana bir kameraya. Allah aşkına kameraya yaklaştır. Bak. Şöyle tut. Bu ne baba? Şu ne? Allah Allah. Emi bir şey söyleyeyim mi He. sana Emi? Emi bu çok güzel bir şeymiş. Her eve lazım bu kulaklıktan. O kulaklıktan değil o prosesör var. He. Allah bu güzel. Arkadaşlar sizi seviyorum. Ben şapka getirdim. Öyle aşağı. Yayın bir haftaya yaparız. Haftaya yayın. Güzel bir yayın yapak Haftaya ya. güzel bir yayın patlar. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Sıkıldı, Öptüm. Bay sıkıldı. bay. Yarın babama da PlayStation 4 Pro verdim ha. Evet. Bana şey verdi. PlayStation 4 Pro. Aynen. Bir de babam TikTok'a başlıyor. TikTok. Arkadaşlar. Bak benim TikTok kanalım var. Neydi kanalımın ismi? Daha işte açıyorlardı. Açtım. Açtın mı? He. Beni takip edin oradan. Bir görün. Var ya 3-4 tane video attım. TikTok kanalımı takip edin. Instagram'ın üzerinden takip edin. Ben ismini tam bilmiyorum. Ama şimdi. sen asıl Instagramer'sın normalde. Tabii. Instagram mehmetparlak.jpg. Sizi seviyorum. Sen niye terledin böyle ya? Emmi bilmiyorum ya. Emmi diyor evde. Emmi. Kanka diyordu ya geçen Öpüyorum, sana. öpüyorum sizi. Öptüm babacım. Görüşürüz. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sağ olun efendim.